Iya. Udah siap? Udah siap? Yuk sama-sama kita saksiin penampilan dari peserta atas nama Sanggar Pengki Rombeng. Kasih tepuk tangan dong. Tepuk tangan, Bu, buat Pengki Rombeng. Setelah ini harap bersiap-siap Sanggar Kilat Buana. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وزد ودم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرام والترجم بلسان القدم ومنبع العلم والحكم أبي القاسم سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد زدوا الشرف يا رب زدوا الشرف يا ربي وكرما وتعظيما ومهابة وبرا ورضي الله تبارك وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. Ya. Kasih tepuk tangan dong buat Sanggar Pengki Rombeng. Ya. Pengantinnya dipegangin lagi takut terlepas. Oh. Belum. Jadi ini pengantin baru 3 kali dikawinin, keder jalannya lewat sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Serampang selimping. Temu dalam selam. Bang, siapa di samping, siapa di samping? Rombongan besan, Bang. Bang dari kampung Rorotan baru pada sampai. Aye kagak nanya rombongan besan bang. Yang aye tanya siapa itu di samping? Yang ini Bang. Nah, iya. Yang ini calon raja muda aye Bang. Bang Angga namanya Bang. Oh ini pengantinnya bang. Pengantinnya Bang. Emang aye lihat dari sini romannya Bang Angga ganteng banget bang. Terang ganteng Bang. Nasi belum matang namanya Aron. Kalau dimakan perut bisa sakit. Bang Angga ganteng kayak bintang sinetron sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Nah, abang bisa aja bang. Bang sebelumnya saya menumpang tanya takut salah alamat. Nanya apa bang? Bang pepaya matang warna merahnya mau dimakan buang kulitnya. Iya. Saya datang bersama rombongan mau numpang tanya apa benar yang jadi permaisuri Neng Husna di sini tempat tinggalnya. Oh jadi abang jauh-jauh dari Rorotan mau nyari Neng Husna bang? Lah nah, Emang ikan gabus ikan di rawa bang, di Marunda banyak empangnya. Bagus abang kemari bertanya bang, yang bener bang di sini Neng Husna tempat tinggalnya. Alhamdulillah berarti saya sama rombongan kagak salah Bang datang kemari. Kagak salah bang, abang makan buah kenari tapi jangan ditelan sampai biji-bijinya. Kagak salah nih rombongan datang kemari, tapi aye kudu tahu bang apa maksud dan tujuannya. Bang maksud tujuan saya datang kemari kalau bukan Bismillah pun bukan Bismillahirrahmanirrahim turut serta. Saya datang bersama rombongan Anda Neng Husna duduk menikah. Oh jadi abang mau nganterin bang Angga sama Neng Husna duduk menikah bang? Nah, duduk menikah Bang. Emang asal abang tahu bang beli semangka di pasar Mampang di 10 berat bawahnya. Masalah nikah bang soal gampang, tapi abang tahu syaratnya. Jadi kudu ada syarat ini Bang. Ada syaratnya bang. Nah, kalau boleh tahu syaratnya apa aja nih Bang? Emang dari rumah pergi ke taman rumah dikunci kagak bisa keluar. Syarat pertama bang kudu seiman, harga mati gak bisa ditawar-tawar. Jadi kudu seiman ini Bang. Seiman bang beli duku dari pasar Palembang bang. Duku muda boleh orang kasih. Emang namanya suku boleh beda-beda tapi bisa kita timbang-timbang. Yang namanya beda agama nggak bisa kita toleransi. Abang tenang-tenang aja. Saya sama rombongan sudah pasti seiman Bang. Udah pasti Bang seiman. main bola, main di taman. Bola satu kita rame-ramein. Lah, ayo datang bersama rombongan sudah pasti seiman. Oh kalau gitu rombongan ayo terimain. Alhamdulillah. Tak dulu bang, mau kemana? Waduh, ada lagi. Ada saatnya lagi bang. Bang beli laku pilih satu ambil yang jangan yang seru ayo punya palang pintu nih Bang Angga dan rombongan ayo persilakan masuk. Jadi kalau masuk sini kudu dulu Bang. Dulu bang baru masuk bang. Baik Bang, kalau begitu Bang. Bang bintang seawan-awan, ayo hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan, ayo hadapin satu persatu. Berani namanya bang. Berani Bang lah. Keluarin jagoan abang. Lah abang mau lihat jagoan ayo bang. Nah, mau lihat ini Bang. Lah ayo turunnya sekarang juga bang. Oke. Ayo bang. Ya iya. Bang, gua kenapa ditusuk belati? Naik perahu lurus jalannya. Udah berapa banyak jagoan yang mati? Nih abang lihat. Jagoan lu boleh juga nih Bang. Ah, lu liatin aja bang sampai habis. Lah kalau boleh tahu nih mainan apa nih Bang? Ini kalau abang mau tahu ini namanya jurus jiit bang. Oh jurus jiit Bang. Jurus jiit bang. Udah. Tuh, bagaimana bang? Lah baik Bang kalau begitu Bang. Gardu-gardu pukul tontong kayak terme. Di sini beradu, di sana beradu ya penonton saksiin rame-rame. Jadi jawara kita mau diadu nih bang. Mau diadu, Bang. Bang, pok ame tepok biar rame nih. Kalau kita Sekarangnya ya bang, kembang sepatu merah jambu, kembang satu. Itu masih aneh, kayaknya bang. Ah, jadi baju merek karena merek, kan belibet ayah boleh beli. Abang jawabannya ayah jawab. Tuh, jangan kasih ampun. Wah, Wah, jago juga Bang jawara abang ini Bang. aku mau jatuh. Dulu bambu sekarang peralon, peralon plastik di bawah jelingan. Ya boleh rubuh tapi air belon, dikenali, dijabut belum ada tandingan. Buset, yang jabrik belum ada pertandingan ini Bang. Ada bang. Bang, Bang beli kelapa kelapa gading, tolong pilih yang baru dipetik. Abang sekarang ayah tadi putar air musik dalam plastik. banyak banyak kinanya, rawa belum banyak betawinya. Baju merah siapa namanya, bergerak sedikit air. patahin kakinya. Oh, jadi abang pengen tahu siapa nama ayah? Kepiting menjepit kerang, kerang di lubang batu, pasang kuping abang biar terang. Nih, kenalin jawara nomor 1. Oh, abang jadi juara nomor 1. Bang, orang Papua masa kasagu, masa di atas batu. Abang jadi orang yang belagu, tonjok gigi abang tinggal 1. Bye-bye, bang. Oh. Tuh, agak gampang bang, rugi juara aja bang. Jadi jawara abang segitu doang bang? Lah, tak dulu bang. Boleh jadi main pukul tidak kalah bang, tapi dia masih punya senjata bang. Punya senjata bang? Senjata daerah adat Betawi namanya golok bang. Gunai dong. Gunai. Nah, coba buktiin bang. Wah, Ya, weh, bang, lah. mana belum selesai lari. Dulu dong. Bang, golok-golok kita kabur aja. Ya, nggak bisa begitu. Parah ini. Habisin bang. Oh. Tuh, oh, coba itu. Masa golok itu diambil? Kaki itu nggak apa-apa. Masih kuat. Lawan terus. Lah, tadi katanya nggak apa-apa. Kenapa begitu kakinya? Tuh. Nah, mantap bang. Bang, ada pesan-pesan terakhir nggak, bang? Ada bang, ada. Jalan-jalan ke Keramat Jati, jangan lupa beli nanas. Kalau gini hari ayam mati, tanggung motor belum lunas. Iya. Nggak curang, Lunas bang, jawara juga ya. abang, bang. Udah bang, emang ayah akuin jawara abang main jago-jago bang. Tapi sebelumnya bang punya tanah, tanamin sawi, baju basah habis dicangkul. Kurang sempurna abang jadi anak Betawi kalau nggak bisa ngaji sama main pukul. Maksudnya gimana nih bang? Tadi main pukul udah saya saksiin bang, tapi sekarang ayah mau dengerin ngajinya bang. Oh, jadi abang mau dengerin ngajinya bang? Saya minta sike ada bang. Ada bang, tarik bang. Ya lil, ya lil, ya lil, ya lil, ya. Ya lil, ya lil, ya. جميعا بحرمة هذا العروش فاقبلوا بالترحيب والسرور رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا Iya bang, ayah dengerin suaranya merdu buat bang, ayah sampai ngantuk-ngantuk dengernya. Jadi gimana bang, persyaratannya udah penuh, ayah penuh ini bang? Bener bang, persyaratan demi persyaratan udah abang penuhin. Ini bang Angga dan rombongan ayah persilakan masuk bang. Manggah bukan sembarang manggah, manggah ini ayah petikin bangga bukan sembarang bangga, bang menantu gini yang hanya harap-harapin ya. Ahlan wa sahlan bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kita kasih tepuk tangan Sanggar Pengki Rombeng. Apa itu hujan? Tahu-tahu berhenti, lutuk, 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 berhenti. Apa namanya? Kenapa sih ya? Namanya Pengki Rombeng, jadi penasaran, ada yang bisa jawab nggak? Kenapa namanya Pengki Rombeng? Enggak. Ada riwayat. Oke. Tadi dari prosesi arak-arakan itu kalau bisa bapaknya pengantin adanya di sebelah sini. Ini pengantin, ini baru ibu pengantin. Tadi bapaknya pengantin adanya di sebelah kiri. Bener nggak begitu tadi? Ya, yang ingat apa kagak ya? Nanti kalau ngaturin di sono, kalau kita ada jumpa langsung itu ngaturnya yang bener tuh. Sama nih kayak maaf, ondel-ondel tuh kalau yang laki harusnya di sebelah kanan, kalau dari saya sebelah kiri, yang perempuan juga begitu. Begitu juga nanti kalau nge-MC ada perempuan ada laki posisinya begitu, jadi tahu letaknya di mana. Saya pikir tadinya yang ijo-ijo ini abang ini yang pantun, yang abang ini tukang sike. Ternyata yang pantun yang mana tadi? Yang tukang pantun yang merah hati, yang sike yang hijau, jadi warna-warni ya. Padahal kalau diseragamin cakep gitu ya. Oke, oke, Bang Kelapa ya, alhamdulillah udah berusaha supaya cakep, tapi ini sederhana, nggak terlalu rombeng-rombeng banget kagak. Iya. Nah ini dan Nani ini adik-adik kita nih ya, pakaian sadariah yang baik, celananya udah batik, baju kokonya polos, kainnya harus kain yang utuh ya, sendalnya sendal terompah, pesilatnya udah cakep ungu-ungu, cuman kainnya yang ngaku lain, kayaknya lagi marahan kali ini, itu kotak-kotak merah waktu itu. Yang ini udah rada sama nih modelnya. Saya nggak tahu yang terakhir keren silatnya, yang di bawah dia ngeraba-raba tuh, nyari-nyari tarde hilang, tarde hilang gitu. Maksudnya kalau nanti konsep kedepannya lomba, yang pertama buka kembang aja Pak, udah fokusin dia mau jurus golok kayak, mau jurus toya kayak, trisula kayak, atau tangan kosong, fokusin buka kembang, baru penutupnya yang keduanya ya, yeah. Karena durasinya berapa ya? Ya di ngobrol aja, gendut. 13 menit 14 detik. Tuh. Tahu kan peraturannya ya? Durasinya 13 menit lewat 14 detik. Oke, secara keseluruhan alhamdulillah kita udah sedikit ada tradisi ini, artinya terhibur ya dengan kemasannya. Saya mau bilang lagi sama tukang pantun yang pihak perempuan, itu kain tombaknya, abang juga kain tombaknya yang pihak laki jangan nancap ke bawah. Begini bang, Tuh, posisinya ya, jangan ditancapin ke bawah naruhnya. Ini nih yang merah hati, tukang pantun. Aman nonong ya. Itu kan pada nancep tuh ke bawah. Sini bang, tumpalnya tuh. Yang abang hijau-hijau pakai nih. Iya. Tukang sike ini masya Allah dah. Tepuk tangan dong buat tukang sikenya. Luar biasa. Ya. Jadi gitu ya. Pelan-pelan kita sama-sama berjuang, kita rapiin, dandanin, kita syiarkan, tampilin budaya kita, tontonan yang menjadi tuntunan, kira-kira itu. Terima kasih atas penampilannya. Sekali lagi tepuk tangan buat Sanggar Pengki Rombeng. Tepuk tangan dong buat Sanggar Pengki Rombeng. Terima kasih Pak Haji Batiar yang telah nyampein komentar dan sarannya. Silakan peserta, boleh turun dari. Oke, harap bersiap-siap peserta selanjutnya dari Pondok Pesantren Al-Falah. Oke, peserta selanjutnya dari Pondok Pesantren Al-Falah. Buat keluarga calon mempelai wanitanya boleh naik ke atas panggung. Iya, Pondok Pesantren Al-Falah, Dewan Juri. Selanjutnya harap bersiap-siap. Peserta sudah siap? Dewan juri sudah siap? Mari sama-sama kita saksikan penampilan dari peserta atas nama Pondok Pesantren Al-Falah. Kasih tepuk tangan yang meriah. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zaini ibadika ashrafi ubbadik as'adil arabi wal ajam wa imamit tayyibati wal haram wa tarjumani bilisanil qidam wa manba'il ilmi wal hilmi wal hikmati wal hikam abil qasim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، يا رب وتعظيما ورفعة وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي. وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Waduh, ini abang rame-rame. Abang pada mau kemana? Mau daftar di sini? Sampai rame gembreng. Emang abang kagak tahu? Di sini lagi ada acara bang. Beli kayu dapat borongan. Kayu dibeli di Kota Bekasi. Saya lihatnya abang kayak gerak borongan. Kiranya bang kalau lewat ke rumah bang Beka, bang kudu permisi. Bang, sebelumnya saya mohon maaf kalau kedatangan ayah sama rombongan kurang berkenan di hati abang sama saudara-saudara sekalian. Sebelumnya saya mengucapkan bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, banyak jembatan keramat mencari ikan di pinggir kali. Ayah datang ame rombongan dengan segala hormat, tolong abang terima dengan sepenuh hati. Wah, rombongan aku mau terima aja, ntar dulu bang. Bang, kalau abang makan gue kenari, tolong abang jangan telan ame biji-bijinya. Kalau abang ame rombongan, ame juragan datang kemari. Rojali bang, Rojali kita kepeton kira-kira ada urusan apaan? Jadi abang kepengen tahu bang urusannya apaan? Ya, dikata saya kagak tahu, makanya saya nanya sama abang. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran si Enon yang ada di dalam, tahu rombongan kayak ada yang datang kemari. Jadi abang datang kemari lantaran perawat yang di dalam. Ya, lantaran anak perawan bang, masa lantaran nenek-nenek. Bang, kita cuman bilang tadi burung kutilang terbang ke awan. Terbangnya tinggi bang, susah ketangkep. Abang datang bari jauh-jauh nyari anak perawan. Emang dari abang udah habis perempuan yang cakep? Banyak bang, boleh cuman nemunya di Belamari ini. Oh, nemunya Belamari. Kayak begitu bang. Bang, jalan-jalan ke Gunung Sindur, ketiup angin si daun jati. Siang malam juragan air kagak bisa tidur lantaran mikirin si Enon si jantung hati. Oh, jadi bener-bener udah mentok kemari bang. Nah, iya, udah nggak mau yang lain. Udah kagak ada yang mau yang lain. Ditukar mau ditukar? Kagak mau bang. Kagak mau. Baik dah kalau bang begitu kita nyom bilang ikan kutunduk bang, matinya busuk. Dalam kali abang kudu buang ya. Orang kampung sini mau juragan saya belum izinin masuk kalau bang belum nuin syarat-syaratnya. Waduh, jadi ada syarat-syaratnya bang. Bang, kalau mau dapetin anak perawan juragan saya kagak sembarang bang. Namanya dia anaknya dari kecil sampai gede bang, dirawatin, disekolahin. Udah bentar, ntar dulu bang. Baiklah bang, kalau begitu bang, Ciganjur rumahnya Gus Dur lewat Cinere cepet sampainya. Tapi juragan saya dia kagak bakal mundur, tolong sebutin apa syaratnya. Wah, jadi abang pengen tahu syaratnya. Pengen tahu bang apa syarat-syaratnya bang. Baik, kalau begitu bang, piting menjepit kerang, kerang menjepit lubang batu, masang kuping mata bang terang-terang. Abang dobrak dulu, bawa dobrak dulu nih, jago palak di sini satu persatu. Bang, kalau sakit makan bubur udah sembuh boleh makan jengkol. Kalau mau sedikit menggunakan kabut gimana saya bang? Waduh bang, ini mainan apa namanya bang ini bang? Waduh, ini kalau orang bilang katanya main keprok elmo. Ini dibilang namanya mainan jalan 6 bang. Jalan 6 bang. Asli kota Depok bang. Asli kota Depok bang. Iya. Oh, gitu bang. Enggak sembarang nih bang tuh. Aduh. Tuh, bagaimana bang? Gimana bang? Kita lanjutin bang. Lanjut bang, kata juragan saya lanjut. Kakek mau mundur. Iya, emang abang doang yang punya jagoan. Oh, Saya begitu? juga punya jagoan bang. Oh mana jagoan abang? Sawi boleh ambil jauh dari kali Semarang. Kalau abang pengen tahu jago-jago Betawi ini, saya tunjukin sedikit permainan. Waduh, bagaimana bang? Juragan saya ini udah nunjukin nih bang, jago-jagonya bang. Abang udah boleh masuk rombongan aja bang. Abang robat ngumpet amat. Jangan ngumpet-ngumpet bang. Masya Allah bang, yang saya minta dagingnya bang. Bukan duit yang saya minta. Kira-kira bagaimana? Ah, ada bang, abang. Masih ada lagi bang. Yang mana Udah jagonya? saya siapin 2 bundelan, saya siapin bang. Bisa kalau Allah. Bang, jadi mana yang ngalang-ngalangin juragan saya buat masuk ke dalam? Bang, saya orangnya. Oh, jadi abang orangnya? Jelas, bang, saya orangnya. Bang, tolong izinin juragan saya buat masuk ke dalam. Nggak saya izinin. Bang, takut. Tolong abang kalau ngomong sembarangan. Bang, tolong bikin air kopi pahit. Jangan sekali-sekali abang mulai. Abang berdiri di situ nggak ada semenit, bakalan saya jatuhin. Waduh, abang sombong banget Romana. Bang, beli peci di Bendungan Jago. Saya jajal takut kagak muat. Saya paling benci sama orang sejago, tapi kalau abang nantang apa boleh buat. Bang, baik kalau begitu. Belum ada. Biasa berjalan jauh lampu merah kalau hitungan sampai 100. Ya wajar, ini naiknya di atap. Bang, sekarang gini aja bang, dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun hati. Sekarang jangan banyak tanya, jangan banyak aksi, kita buktiin siapa duluan yang bakal mati. Ya, jagoan kurang jangkrik begini nih. Loh bang, dibilang namanya orang Betawi, bahwa dia punya silat bukan buat jago-jago bang, tapi buat jaga diri. Bener Iya, banget. dikala dia punya anak, dia punya bini. Iya, betul banget bang. Emang simbolnya itu bang. Iya. Bukan tukang orang Betawi sering berantem, bukan bang. Waduh, mainnya keroyokan ini si abang ini. Abang takut? Enggak. Udah takut pulang lagi. Tenang aja bang, jagoan saya udah saya order jauh bang. Saya order. Waduh bang, bagaimana bang? Jagoan-jagoan abang udah pada jatuh ini bang. Bang, tadi sebagai syarat pertama bang, ke tengah bang beli kurma. Anak kecil bang makan gula Jawa. Tadi syarat yang pertama, sekarang sebutan syarat yang kedua. Oh jadi ada syarat yang kedua bang? Iya bang. Apaan bang itu? Bang, kudu ketat, kudu jadi uli. Ulinya bang kudu ditapein. Kalau bang aku jadi orang Islam kudu bisa mengaji. Kalau bang punya lembu sikit, tolong ditarik. Waduh bang, sebenarnya saya bukannya sombong, bukannya takabur Oh, bang. iya bang. Contohnya bang Jali nih bang, Iya. calon pengantin kita bang. Ah. Dia saban hari ada di majelis bang. Masya Allah. Dia belajar ngaji dia. Jualan peci. Belajar mengaji bang. Bagaimana sih Abang bang? bisa aja kalau ngomong. Iya bang, kata orang dulu kalau belajar ngaji kudu dipakai, jangan cuman didengerin. Kalau emang yang abang minta syaratnya si K kagak pakai lama, nih langsung saya bawain. Salam salam. Assalamualaikum إن لكن جمعية الشبان المسلمين نتبع هذا العروس وأنتم شاهدون وأنتم شاهدون من عادة جاكرتا يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ربي صلوا عليه. Bagaimana Bang, syarat yang pertama untuk simbol penjagaan di duniawi udah saya turutin. Syarat yang kedua mengaji untuk ngajarin istrinya buat beribadah udah saya juga tunjukin. Aku udah boleh rombongan saya masuk Bang. Bang, kita cuma bilang musim semi di kota Mekah. Ada jagoan Bang duduk di atas balai. Juragan abang sama anak juragan saya ini bentar lagi kan mau nikah. Ya, kasih tepuk tangan buat sanggar dari Pondok Pesantren Al-Falah. Dulu. Ini kita mau nanya dulu nih. Kita kira ini bener apa kagak nih? Bener. Kita ketakut sama Kang Pangkeng ntar. Bener gak salah? Bentar boy nih. Siapa namanya? Mali. Oh Fahri. Wih, wih, dah kalau begitu. Salim mari pembawanya. Ye, tepuk tangan dong buat Pondok Pesantren Al-Falah. Waduh, saya ngelihat orang tuanya antik nih yang pakai kacamata hitam. Dapat aja di mana nyarinya? Belum nemu. Masya Allah, luar biasa. Ye, kalau buat busana Betawinya ibu-ibu boleh contoh juga nih nanti ya. Jadi kalau cara-cara berpakaian Betawinya udah mendekati kepatutan. Ini yang warna kuning-kuning diawalnya, tapi nggak pernah main di kali kan yang kuning-kuning nih. Iya, takutnya salah paham orang kalau main di kali. Saya nggak tahu nih tukang pantunnya kayaknya nggak rileks menurut saya ya. Jadi agak berbet-berbet dikit. Bener apa kagak sih ya? Kayaknya tegang gitu, nggak tenang. Bener sih. Bener ya. Lah itu pesilatnya ngapain dia hilang catatannya. Iya, mestinya diimprovisin dong. Jangan dia bunuh diri pelan-pelan. Kalau dia lupa improvisasi. Orang Betawi itu improv kuat, ya. Jangan ditontonin aja, itu ditontonin 5 menit lagi dia pingsan tuh. Iya, dia lupa, ya. Memang gitu kalau lomba yang biasanya gacor tuh kayak burung ceruk-ceruk dimain di mana-mana, begitu lomba dia bingung. Kayak orang bingung, kayak orang gugup, kayak orang ini. Iya, ngerasain ya begitu ya? Iya. Waduh, tukang ngomong kelapa juga gagah banget di calon abri kali ya. Itu hati-hati batang ujungnya ketusuk yang itu temennya atau lagi. Iya, mamang liatin aja ya diketusuk dah tuh katanya. Iya, masya Allah luar biasa. Ini, iya. Oke, ini pakaian sadariah udah bener, tukang Bang Kelapa udah keren. Oke, selamat buat Sanggar Pondok Pesantren Al-Falah. Terima kasih. Terima kasih ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kepada Pondok Pesantren Al-Falah. Terima kasih. Yuk, silakan dulu. Harap bersiap-siap peserta selanjutnya dari Sanggar Kilat Buana. Abang Bo, Encang Cingnya, Babe semuanya. Setelah ini kita bakal saksiin satu peserta lagi dari Sanggar Kilat Buana yang jadi penutup dari Lomba Palang Pintu pada siang hari ini. Ini peserta terakhir. Buat peserta dari Sanggar Kilat Buana yang mewakili keluarga calon mempelai wanitanya boleh memposisikan dirinya di panggung. Ayo pengantin. Ayo Pak naik. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashrafi ubbadik أسعد العرب والأجم وإمام الطيبة والحرم وترجمان بلسان الإدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زدوا شرفا يا رب زدوا شرفا يا رب زدوا شرفا يا رب وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجلي ساداتنا وأئمتنا وموالدينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ngeroyok di kampung orang, ucap salam kagak, permisi kagak. Bang, rumah gedongan di Cendana bang, pagernya kawat bang, tiangnya besi. Kagak tahu nih bang, abang sama rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat kampung saya, kudu permisi. Jadi abang yang punya nih kampung bang? Betul begitu. Bang, mohon maaf kalau kedatangan saya beserta rombongan kurang enakin di hati abang sama saudara-saudara yang ada di mari. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua dulu umpamanya keramat. Kalau ngomong jangan pernah nyakitin hati. Saya beserta rombongan datang dengan segala hormat. Tolong diterima bang dengan senang hati. Aduh, soal diterima mah soal gampang bang. Kalau makan bang buah kenari jangan ditelen bang ke biji-bijinya. Udah terlanjur nih abang mau rombongan datang kemari. Saya mau tahu nih bang, apa maksud hajatnya? Jadi abang belum dikasih tahu sama abang punya juragan? Belum. Baik bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran yang Fatimah di dalam, kagak bakalan bang, Bang Junet sama keluarganya datang kemari. Jadi lantaran yang Fatimah nih, abang sama rombongan datang kemari. Lantaran yang Fatimah bang. Aduh bang, kagak salah bang mendem ari-ari, tapi sayang bang kagak ada lampunya. Kagak salah nih abang sama bang Junet datang kemari, tapi sayang bang, Neng Fatimah udah ada yang punya. Neng Fatimah udah ada yang punya bang? Udah ada yang punya. Bagaimana juragan? Kita lanjut apa kita balik nih? Lanjut. Bang, saya udah musyawarah sama saya punya juragan. Ceruk kuburan Cina, kuburan Islam saya ngajiin. Biar kata Neng Fatimah udah ada yang punya, tetap nih hari Bang Junet yang bakalan jadiin. Jadi abang bakal tetap mau jadi? Ayo berkeras bang. Oh beda bang, kalau kayak begitu ikan betutu bang mati ditusuk, dalam kuali bang kudu masaknya. Ini palang pintu kagak bakalan izinin abang sama rombongan masuk sebelum dipenuhi dulu bang syarat-syaratnya. Jadi kalau mau dapetin perawan di mari kudu menuhin syarat-syaratnya bang. Nah, iya bang, ambil motor aja pakai syarat-syarat bang. Baik bang, jangankan palang pintu bang, palang kereta bang Junet gigitin. Kalau abang maunya begitu sejauh mana bang, Bang Junet bakalan ngikutin. Jadi abang bekekeh nih? Ayah bekeras bang, bagaimana caranya hari kudu jadi. Aduh, baik dah bang. Kepiting bang mencabik kerang, kerangnya sembunyi bang di balik batu. Pasang kuping abang terang-terang, adepin nih, jago aja satu persatu. Keluarin bang, abang punya jago. Keker juga jago itu bang. Main di mana? Baru balik nih bang dari Banten nih. Nyari ilmu tuh bang. Bukan lagi-lagi dia nyari daun bang ke sono. Luar biasa jagoannya bang. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata yang mati bekalang tanah sejengkal kaki, saya kagak bakalan mundur bang. Kagak bakal mundur loh. Bintang sawan-awan dihitungin beribu ratu. Berapa banyak abang punya jagoan, biar jagoan bang Junet yang ngadepin satu persatu. Ini jago bang Junet nih, kurus benar. Bang, bulan rumah jangan dihitung, pacarawihnya kudu pelan-pelan. Saya malu sama arwahnya kau pitung, kalau anak Betawi nggak bisa ngajar main pukulan. Bang, ini jurus asal-asalan, dan pacaran yang makinnya pelan-pelan. Betul, Bang. Udah segitu. Iya bang. Dan tolong sama abang. Izinin juragan saya buat masuk ke dalam. Saya kagak kasih bang. Oh, jadi abang nggak ngasih? Iya. Saya minta tolong sama abang. Izinin juragan saya buat masuk ke dalam. Ya, kagak saya kasih bang. Oh, abang tetap nggak ngasih. Iya. Bang, di sana kentang, di sini kentang, kentang sepikul kita bagi dua. Kalau emang abang sana datang, ayo kita main pukul berdua. Oh jadi abang ngajak main pukul? Main pukul bang. Bang kalau di sana kentang, di sini kentang, kentang sepikul itu pasti kita saling. Abang di sana kentang, di sini kentang mau pukul. Bang, gua kasih tahu sama abang, silaturahmi bukan cuma lebaran. Tiap hari kalau perlu dengan kesadaran. Di sini kita berantem kalau nggak jadi soalan. Yang penting kita jalin gaya persaudaraan. Aduh, jatuh, lu pakai jatuh kan udah madang tadi. Tumbang jago ente bang. Bang, syarat-syarat udah kita penuhi, jago abang udah lagi-lagi tumbang. Kiranya kita berserta rombongan sudah diperkenankan buat masuk ke dalam bang. Tunggu dulu bang, lihat purnama jangan ditutupin. Ada besi bang tutup kain. Syarat pertama emang udah bang cukupin, tapi masih ada bang syarat yang lain. Ada lagi syaratnya bang? Masih ada bang. Kasih tahu bang, ayah mau tahu. Orang hidup pasti diuji bang. Salat 5 waktu jangan ditinggalin. Kalau emang abang bisa mengaji lagu sikenya bang, tolong tarikin. Jadi syarat selanjutnya minta diputerin lagu sike bang. Betul bang. Bang kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Kalau abang minta lantunan lagu sike kagak pakai lama bang, langsung saya tarikin. Ya Assalamualaikum ya abal kiram, jidna jami'an hurmati walimatu abdil nikah. Faqbalu faqbalu faqbalu. Aduh iya bang, merdu bener itu suaranya. Syarat-syarat udah kita penuhin, abang minta ditarikin lagu sike udah kita puterin. Kiranya saya beserta rombongan udah diperkenankan buat masuk ke dalam bang. Aduh bang, iya deh bang, soal main pukul abang jagonya bang. Soal ngaji emang paling mantep deh bang. Alhamdulillah. Bang kalau makan buah mangge kue nih bang, saya lap-lapin. Saya bangga bang, bukan sembarang pegang. Emang besan begini yang juragan saya arep-arepin. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Coba diperiksa dulu ini, hordengnya dibuka dulu, Bu. Benar ini bukan yang Fatimahnya bang. Alhamdulillah benar bang, ini yang Fatimahnya. Oke, kasih tepuk tangan yang meriah buat Sanggar Kilat Buana. Iya. Ya, tepuk tangan buat Sanggar Kilat Buana. Iya. Saya langsung aja bang. Ya. Alhamdulillah. Tuh. Ya, tukang pantunnya, yang silat tukang sikainya termasuk orang tuanya. Cuma rombongannya bang, lagi-lagi bang jangan kayak ini doang diseragamin terus baju kokonya harus panjang bang. Itu tidak masuk dalam kepatutan berbusana Betawi kalau pakai tangan pendek. Namanya ngakal-ngakalin seolah-olah Betawi. Secara penampilan keseluruhan udah lumayan bang. Nah, saya nggak tahu, biasanya kalau saya men-setting pihak dari tuan rumah itu pantunnya rada-rada semangat dikit, galak nih, apa karena banyakan begadang jadi rada slow dia nadanya, yang laki lebih semangat gitu. Ya, mungkin sedikit bang ulas dari awal sampai akhir, terus sikainya sedikit aja bang. Bang, Ustadz Sike, ente ngomong ya. Baik, terima kasih Bang Haji Baktiar. Sebelumnya saya ucapkan syukran kasiran jazakumullah pada Bang Prof Dailami yang telah menyelenggarakan acara hajatan Betawi keempat yang hampir setiap tahun Bang Haji ya. Ini menjunjung tinggi ya silaturahim masyarakat Betawi dan juga saatnya kaum Betawi berkiprah untuk negeri. Kita doakan Bang Prof Dailami bisa memimpin kita lagi, amin. Kami diminta untuk menilai nagom ya atau lagu irama sikah. Kenapa yang dipilih lagu sikah ya? Karena nagom itu ada 7 tingkatan, bayati, soba, ya hijaz, ya ros, jiharkah, nahawan. Kenapa yang dipilih sikah? Dikarenakan ulama ya, sikah ini lagu yang lambat. Ya, lagunya lambat, seduh, pak, sendau, ya, tidak terlalu cepat, ya, dan juga penuh semangat. Ini lagu sikah. Tadi banyak dari awal sampai akhir kita telah menyaksikan, ya, yang dinilai ini bukan hanya sekedar irama, ya, lagu itu hanya kopral, ya. Lagu irama nagom itu kopral, tapi terutama yang menjadi jenderal itu makhorijul huruf, sifatul huruf, ya, atau tebal tipis, tafkhim, tarkib, panjang pendeknya, ya. Kalau irama itu mudah dipelajari dan bervariasi, ya. Ada sikah asli, ada sikah Turki, ada sikah Bisri, ya, itu berbagai macam variasi. Dan yang ketiga ini banyak sekali yang terputus napasnya, atur pernapasan, karena seorang umat Islam itu harus kuat. Allah lebih suka umat Islam yang kuat daripada umat Islam yang lemah. Dan dia disunahkan untuk berenang, olahraga, ya, bangun pagi. Terutama sekarang anak-anak subuhnya kesiangan. Kalau orang tua dulu, kongkong kita bangun pagi tuh, ya, jam 2, jam 3 udah mandi, ya. Kita tidak atur pernapasan kita, olahraga, ya. Oleh karena itu saya titip pesan, ya, terus belajar, ya, menggali ilmu, ya, baca Qur'annya terus kita gali pada guru-guru kita yang mumpuni, terutama di kampus As-Syafi'iyah ini kita ketahui, ya, Kiai Haji Abdullah Syafi'i, Abdul Rasid, Kiai Haji dan lain-lainnya, ya, Ibu Hajah Tuti Alawiyah, dan juga diwariskan dengan Bang Prof Dailami, ilmunya bermanfaat, ya. Terus belajar. Kalau makolahnya ulama mengatakan dengan ilmu hidup jadi mudah, dengan akhlak hidup semakin indah, dan dengan iman hidup lebih terarah. Pengaji Batiar, ya. Kalau saya boleh titip pantun, anak perempuan suka berkaca, apalagi menjelang tidur. Bila Al-Quran sering kita baca, insya Allah kita selamat, ya, di alam kubur. Amin ya rabbal alamin. Satu lagi Bang Haji Batiar, hari liburan ke rumah teman, hari Jumat waktu istirahat. Bila Al-Quran kita jadikan pedoman, insya Allah kita selamat dunia akhirat. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, durasi dari Kilat Buana 9 menit 24 detik, ya. Sekali lagi selamat buat Sanggar Kilat Buana, tepuk tangan buat Sanggar. Silakan kembali ke tempat. Untuk pengumumannya setelah nanti ada acara. Iya, Babe Haji, setelah ini ada informasi dulu yang bakal dipandu langsung sama Bang Ibeng sekitar 7 sampai 10 menit. Setelah itu ada informasi dari tim kesehatan Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Islam Asy-Syafi'iyah. Baru boleh pengumuman hasil pemenang lomba palang pintu. Oh. Penyerahan.